fungaham tei haino helam sogon rok nani blogo hingke tini ke belai kheno fungkusang asiri no basakha tei ang ani nokbar bo paijak cherai ni school ni dress chini rinai hinai hingke mia paikha chwng hingke mia ni blog rok tisai mali belai kheno nog rok parka huka hingke jora rok mali leble wngkha hingke tini hingke dati no bachai mamai rok songui tongo khe chwng atao no bini school o ma thangnai aboni bagui ang tabuk mamai songui tongo hingke amo se ladies thangka doi ma tonglai kwchwng himlai ekdom kisa lady thangka hinai hingke aftan simi rwna kokta dress hingke aboni bagui dolai tongo chwng himoi dress ma baikha tabuk hingke nogo thanglai sinai jerai no kisa mwthangui tonglangnai oro children park tongo school bisingo no hingke bono oro mwthangui tonglangnai kisa hingke bo already no swkang mwthang paijak haibani tak thangri taisa mwthangui tonglangnai hingke ongko chwng tam mangkha dress obo naibe bai bego daka sweater jotono mano hingke tabuk
bui trong đó kayak bui trong ngô
Baka man, man ka na.